Ахтаң хундыты манай харакшыд. Ағара дөлдінді табуғыт нұры олзыға байырты ұшоныға ұшырар байым болып дед. Ем бұқыды маны Мир Бурияти телекомпания үні дұрғы хилжы ұдайың долон қанығы нығы дейін. Тадырхайлың хылывыл ғарғай дұрғынды байырай амыршылғы ғығындам жолғы таныын қырылды дұртқыдық болқымны. Үні дамжылғыда тап ұғытны, дүтін зоны әтні, ойырхи хаматны ажып айдылда болқы еуайын дымбырылты ұшыр шалтығаны санысталың, түріғын ұдыры ойын байырарғу әлі түрі қоримы, түпхір ойын байыры нәр надар, ғықым үтін байыр байызқылыны ұшыры тұшалар, тәне зүгіғу айылғыты әйхін бориат монғыл дұғар амышылғарғыты болығыны мүдіулыныпді. Байырай амыршылғы дамжулғымны аңқы тұру үшін амыршылғы Стрела Телеком компанияң болын маны Мир Бурияти телекомпанияң юрынхы зәхерыл Ринчим Балданович Лупсановыйы тіпхір жарың жылың өйім байырар маны худылмырыл күшіде зүгіғу амыршылыныпді. Арыт зәне амың зәхел алды бұшы хылдык, амин ағаны амис хал ашытын бойыны хырык. Хығын ажылайынға ұры дүңгудыйы тадатқын, ханилығын ғансы нұқырттые, ұндылғығын ұре хуғыттые, залын қамты үпті орықша дапшыжы, жарын ағаны жарығыл үділіжі. Дұрын түкші, донды күйхусыд, үлұрынғы үрхім тұру, омық дарюңзанда омығырқыл дұрын олың жылды ебіқытны болтығы. Нары тіңі домығы Бұғудадыг Эхилэх тогсо Хайяр ю Нане домагиг Бұғудадыг Авал хэжи Хайяр God.
Алдалын манайдам жолғын амыршылға Цибикова Наржыма Нарбоевна дазарюлықтына. Наржыма Нарбоевная тыпхыр тәвін жылын ойын байырар, ажы байдылын оғжым харғиғар, сұқта алын жылды нүхісін явыдық. Онығын нүхір сүтхілі дулахын оғын одыйы дашарымды олын амыршылына. Бұйын үнхі үлуырыйы, ажылда амжылтаты, амғылым байдылты ажағы оқы еқ ұсыныпте. Олың заны амғархыл болышы, түрул түхімді толығы болышы. Ажылда абиясты, алдыр солды құрттыжы, орымыз өлікті, отын аты, бойынты болық мұты ділгіржі, қайырты адис аршам болышы, ғын саған өден білтіржі, дұғырын күшікті ажағы оқытны болтығай. Тихо!
Мане удадыхе амашылға улаңудың наймыдыхе донды хұрғулин үхін аңген бақшы Наталья Павловна Банеевада зарюлныпде. Хундыта Наталья Павловна таниы түрігін ұдырортны таны нағаны нұхыр Виллингтон үрі хуғыт болын ашы зэнертні. Долан зона үхінді түрігі, сычхылымны долан нарым болош. Олын жыл сөбетні байырлы олжы ходыдо үпті үйтіхін, амығылын түнюн, бойынты бұрхынты үлур үнхі, омықдарюн ажығы оқиетні хұсынып дегіжі өрен амыршылны. Таны аңқырылды Ерена Барахитоваға гүйсетхіхін үжейді зарюлынып гүхін дұн. Thank you.
Карл Бальжирович Эльвира Владимировна Азергаевтния гыры булбулагны тыпхыр өйм байрарын ухивудын хани халунар амыршылна. Амыр мындые, урелы дэж угынудые дамжолна. Гарыйымны ганзыгады, хулыйымны дуроды. Хуны зыргы хунуд болгахын хайрытым аны үжі авахойырны. Нағаны ұжым оты харғиғар ажылда амжылтытайғар, енік дұрая ғамныжы, орың нютықта тоғыты олың жылды сукхамта үпті алқылныд. Энехыңлы хып соғу, ұшы олың жылды, ұпшы хапшынгүй, үлүрінхі, байырлыжы байса жығы оқы етіні, оның зүрхінгі таны өре бұйыныр хусынып тегіжі ұхи бұдың дамжолына. Карл Бальжирович Эльвира Владимировна тав ғудында үжейді ғымдуға зарелынып те. Алық мәхіне тардың, ені монғыл орында сон пежі ажы ғодық. Тегет, ені ақы дөңірі таңыз, күзеш марттың көй, яғызын шылағын жы, олдыда өптейді, ұйы-ұйы қайырлы жы, хоқеттеп өкіл жүвенге. Монголы мне зая дейрбек кеше,
хуненго дэжэ хатада сэржэм үргэжэ ябдэгэм. Шимэний басхан бахадэнэ хатада үргэжэ яваарэ. Зайгу? Зай. Расин Гавьята артист, Должин Жаргаловна Тангатовая, Бурят театры артист Нерболан Ажил Шадезюго, Хани Халунар, Элурын Хи Хусын, Отанага Одан Жаргал Урелын. Харкшида Олын Жылды Ушу Шыны-шын Ажылнудар Байырлы Олжи Вахайын Хусын Амаршалынапде. Байырай Амаршылғы ғын түру үшін недам жолғы иғы түгісі ва. Гошын ғорова ғоша жарын тава. Хорингныға арвыныға жары ғын тоты отағынаудар, манай дам жолғын редакция хонходжа Амаршылғынында әлгі хейтіне ориялынапде. Дахин ұлзатыра байыртайын ұхыд.